Комилӧн юркарын пансис «Ёлка Победы» проект. Ставроссияса акция подулын челядь вӧчасны выльвося коз мичмӧдан чачаяс. На пыр зонпосни кутасны зільны петкӧдлыны Россияса квайт регионлысь военнӧй история. Та Москва, Москва область, Краснодарскӧй край да Адыгея, Ставропольскӧй край, Белгородскӧй да Новосибирскӧй обласьтъяс, Коми Республика. Здорово, что есть такой проект приобщения детей вот к прошлому. Зэв бур, мый збыльмӧдӧны татшӧм колана проект. Сійӧ тӧдмӧдӧ ныв-зонмӧс странаса историякӧд. Айму вӧсна Ыджыд тыш — зэв сьӧкыд кад. Йӧзыс тшыгъялісны, но кужисны радлыны да весиг вӧчалісны выльвося чачаяс. Война кадся чачаяс вӧчалӧны Сыктывкар да Выльгортысь челядь. Республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкалӧн выльвося коз вылын ӧшалӧны нин сӧвет кадся самолёт, часы да пошта ящикъяс. Даже во время войны дети... Весиг война дырйи челядь вӧчалісны чачаяс да виччысисны выльвося шуд. Ме лӧсьӧді пошта ящик. Сэтчӧ позьӧ пуктыны ӧрек либӧ кампет. Это помогает нам узнать нашу историю. Тайӧ акция сетӧ позянлун тӧдмасьны миян страналӧн историякӧд. «Ёлка Победы» сулалӧ оз сӧмын республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаын. Регыд нин сӧвет кадся выльвося коз сувтӧдасны Воркутаын. Арктикаса кар тшӧтш шуис пырӧдчыны ставроссияса акцияӧ.